aktivite azordi. Donk, mersi e enn gran bravo aux deux équipes, Lel Zenn e Lel Feminin du MRM. Mersi kamarad Paul pou prezans parmi nou. Prezans li toultan tre, tre inportan e donk nou bien kontan ki ou resi vinn la azordi pou nou. Chers amis, les amis de la presse, internautes. Aujourd'hui, nou pou koz lor enn tem tre, tre inportan, la drog sintetik. Avan nou koz enn tipe lor la drog sintetik, mo ti pou explik zot le deroulman de nou program azordi. Donk, zis apre mwa, kamarad Rich, le prezidan de Lel Zenn, li pou pas le mesaz, li pou donn le mesaz du leader. Apre, nou bann kamarad Lel Zenn inn fer enn ti sketch. Donk, zot pou prezant zot sketch. E zis apre, nou ena parmi nou Kunal Naik, sikolog, nou invite azordi, sikolog e osi direkter de pledwaye e an kominikasion se PILS. E apre, biensir, nou pou ena Dokter Satish, ki tou dimoun kone. Donk, alafin, nou de invite, donk, kan zot fini fer zot prezantasion, alafin de nou aktivite, si pou ena bann kestion, nou de kamarad pou pran bann kestion, la, nou pou eseye reponn. Kouma zot tou kone, mardi, tou Lil Moris inn soke par seki inn arive. E anplis, se te a Beau Vallon, dan mo sirkonskripsion. Donk, sa trazedi la arive, inn arive a Beau Vallon, donk konsernan enn controlled delivery. Sa inn tous, mo panse, tou bann Morisien, nou tou prezan. E lamor violan, trazik e afre de sa zenn polisier la, inn les nou tou soke, tris e indign. Nou tou tre, tre pene par seki inn arive. Parski lafors polisier, li pa'nn perdi zis enn zenn konstab, me enn vre solda, devoue, ki ti ena tou so lavi devan li, me ki'nn perdi so lavi an eseyan de sov lavi nou bann zenn. Nou teni a rann enn omaz a lafors polisier, a tou se zero, a tou se zeroinn ki fer zot travay avek devouman, sinserite, pou laproteksion de nou pei. Sa lapert la, li non selman pou lafami, me osi pou lanasion. E nou konpran ladouler e lasoufrans de lafami de la defunte. E nou prezant nou pli viv sinpati a lafami. Nou espere ki sa lapert la, li pa pou anvin. E mo propoz ki nou gard enn minit de silans an se memor. Konstab Dimple Raghoo, rest in peace. Mersi, bann kamarad. Donk, kifer nou swazir ladrog sintetik? Kouma zot kone, ladrog sintetik, li pe pran de pli an pli anpler a Lil Moris. E lamem nou veki li. La nouvel drog, oubien ladrog alamod, sirtou parmi bann zenn. Ladrog de sintez ou simik. Mwa, seki interpel mwa, e mo trouv sa bien, bien drol. Malgre fermtir frontier dan lepei, malgre ki lepor, laeropor ti ferme pandan konfinnman, inn kontigne ena trafik de drog. Pa pli tar ke merkredi, lor enn program a laradio, dapre enn rapor de lapolis, mo aprann ki inn ena 899 ka darestasion lie a ladrog sintetik, de zanvie a septam. Bann sif la alarman. E seki pli etonan e li pli inportan note, se ki bann trafikan, bann dealers, oubien bann jockey, bann mil, kouma apel zot, zot aze ant 18 ek 30 an. E parmi sa 899 ka la, 14 ka zivenil, bann zanfan. Donk, nou pei, nou ti paradi, li pe ronze de jour en jour, li pe ronze. Ladrog, li nepli enn problem de bann periferi de vil, bann vilaz retire. Non, li nepli enn problem de bann kasiet kasiet. Aster zordi zour, li enn zafer open, partou, li tous zot tou, e personn pa alabri. Kouma zot kone, pe mem pe fer bann delivery dan bann sant komersial, dan bann shopping malls, e kouma nou gete yer, tou dimoun, donk, pe konverti bann apartman an laboratwar a Port-Louis, an plin sant de Port-Louis. Bon, bann papie, bon, nou, nou poz nou lakestion, kifer bann zenn zot tom dan ladrog, sirtou sintetik? Me parski ladrog sintetik, 100 roupi enn doz, zenn la, li gagn enn sansasion instantane. Me selman, kisannla ki soufer? Lafami. Kisannla ki gagn traka? Bann paran. Kisannla ki le pli gro perdan? Nou sosiete. Kan enn zanfan, li ena laz pou li fer so letid, oubien pou li al travay, la, zordi zour, zot pe aterir dan 30 segonn. E tou dimoun kone dan Moris, bann paran, gramatin tanto, zot fer boukou zefor, zot pe travay, zot fer latet lipie pou ki bann zanfan reisi. Me selman, de lot kote, nou trouve ki nou bann zenn, zot pe swiv lamod, tandans, oubien inflians, e zot tom dan ladrog. E sa bann paran la, sa bann fami la, zot pe viv enn kosmar kotidien. E petet zot pa realiz li ke lavi se enn kado. E sa kado la, ki zot pe fer li, zot pe fini li avek overdose. Anou ekout nou kamarad Drish, le prezidan de Lel Jenn. Mersi. De Lel Jenn, les mo swet zot labienveni pou nou kozri sir ladrog sintetik. Mersi a bann kamarad de Lel Jenn e de Lel Feminin, san ki zot zefor, nou kozri azordi pa ti pou ena lie. Mersi osi a kamarad Paul ki finn soutenir nou pou sa aktivite la. E mersi a nou de panelis, Dokter Boolell e Dokter Kunal Naik, ki'nn aksepte pou partisip avek nou dan sa kozri la. Moris, zenes, sintetik. Sintetik afekte nou sosiete. Sintetik afekte nou fami. Sintetik afekte nou lasante. Ladrog, li pa get figir pou atake. Ladrog, li pa get kominote pou detrir. Ladrog pa get kategori sosial pou fer ravaz. Premie ka overdose a Moris finn et anrezistre an 2013. 7 an depi, nou pe esey konbat sa ladrog sintetik la. 7 an pou ki sintetik inn pran enn lanpler fenomenal dan nou pei. Pena okenn lavil ou vilaz ki finn et epargne par sa ladrog sintetik la pandan sa 7 an. Dapre bann rapor lapolis, konsomater prinsipal de ladrog sintetik, se bann zenn. Zenn garson e zenn fi osi. Anou get enn ti kou, kifer zenn tom dan ladiksion osi fasilman? Li krwar kan li pran sa, li pou kapav fit in, fit in dan sosiete. Me sa rann li unfit e li malad. Li krwar kan li pran sa, li pa pou tom dan stres. Me li tom ankor plis dan stres. E li risk so fami osi deryer li. Li krwar kan li pran sa, li pou gagn enn nisa. Ler gete, nisa la mont dan so latet e li fini bat dan latet limem. Mo ena enn bon kamarad depi lanfans. Li ti ena enn avenir tre briyan. Li enn ti porter lespwar so fami. Li ti anvi vinn kontab, bann kamarad. Malerezman, li'nn tom dan sa fleo ki nou apel ladrog sintetik la. Akoz li ti zis anvi sey enn kout. Akoz sa enn kout la, so lavenir inn asonbri enn sel kou. Ladrog inn detrir li. So paran ti pe soufer toulezour. Me erezman, wi, erezman, bann kamarad, ena bann rehab center benevol a Moris. Zot inn resi sov mo kamarad. Les mo dir enn gran mersi a tou bann travayer sosial ki pe milite kor e am kont ladrog toulezour. Zenes, fodre pa zot fote. Ladrog sintetik afekte ou lasante fizik e mantal osi. Sa bann dernie zour ki'nn pase dan nou pei la, se bann zour nwar dan listwar nou pei. Lamor sa ti garson la, akoz maltretans, lamor sa polisie an fonksion la, lamor sa gran dimoun la, akoz vol par enn toksikomann. Ladrog ena so lanprint dan lezot krim osi, bann kamarad. Bann zenn nou pei vilnerab, zot inpwisan fas a sintetik. Nou bizin protez zot. Lazenes morisienn bizin akonpagnman. Nou bizin alekout de sa bann zenn la. Nou bizin fer de sort ki ena plis daktivite pou sa zenn la, ki li dan vilaz, ki li dan lavil. Foutbol, lamizik, ar. Nou bizin valoriz lazenes morisienn. Anou siport sa zenn la, bann kamarad. Lazenes dozordwi, se rises enn pei. Nou pa gagn drwa les zot tonbe. Bann kamarad, ena enn tas nwar ki apel ladrog sintetik dan nou pei. Eski nou, Morisien, nou kapav tir sa tas la? Wi. Eski nou, Morisien, nou kapav ena lafors pou sa konba la? Wi. Eski nou, Morisien, nou determine dan sa konba la? Biensir ke wi. Anou konbat li ansam, bann kamarad, kouma enn sel lepep e enn sel nasion. Mersi. Prezidan de seans, Mouma, prezidan Lel Feminin, prezidan Lel Zenn, Dokter Satish Boolell, kamarad Koumal Naik, mersi pou zot prezans. Mo koumans par dir enn gran bravo a Lel Zenn e Lel Feminin ki'nn pran sa inisiativ pou fer enn lapremidi de deba, de refleksion lor ladrog sintetik. Mo salie Lel Feminin ki ena kelke tan de sela ti fer enn mem lexersis, enn lapremidi lor kanser. Azordi, li lor ladrog sintetik. E ki fer mo felisit zot, se ki malerezman e dramatikman, ladrog sintetik daktialite, kouma avan mwa bann orater dir. E ladrog sintetik pe fer bann ravaz dan lapopilasion an zeneral e sirtou parmi bann zenn. Avan mo dir kelke mo lor ladrog sintetik, les mo dir enn de mo lor latitid MMM, nou latitid vizavi ladrog an zeneral. Sa fleo ladrog ki a Moris depi boukou bann ane, malerezman, deza. Nou finn touzour e nou bizin kontigne fer enn diferans fondamantal ant bann trafikan e bann droge. Nou bizin san pitie vizavi bann trafikan, me nou bizin tret bann droge kom bann malad e non pa kom bann kriminel. Sa diferans la, li fondamantal e nou trouv ladiferans ant nou e MSM ki'nn amenn nou kot nou'nn arive azordi. Napa tret bann droge kom bann kriminel, me kom bann malad, kom bann viktim. E kan nou koz ladrog, an se ki konsern MMM, nou pa koz zis represion, kas lerin bann trafikan, bizin. me nou bizin koz osi prevansion e reabilitasion. Li finn touzour nou latitid an zeneral, e plis ki zame li bizin res nou latitid. Nou finn fer de nou mie, mwa mem, bann lezot dirizan di MMM, pou inform nou kote ladrog ki arive atraver lemond. E mo permet mwa dir zot, de mo pwennvi, ena trwa pei sirtou, kot nou bizin pwiz inspirasion, ki manier zot inn fer, ki progre zot inn fer, pou nou get pli divan. E sa trwa pei la, se le Portugal, l'Uruguay e le Canada. Les mo vinn mintnan lor ladrog sintetik limem. Ladrog sintetik, se dernie tan, se dernie zane, finn vinn enn fenomenn global. Parski li bon marse konpare ar bann lezot ladrog, e parski kapav prodwir li osi dan bann lapartman, kouma nou fek trouve la, nou apel li enn laboratwar, li enn sinp lapartman, enn sinp lakaz dimoun. E azordi, ladrog sintetik finn vinn enn problem global. Kot kapav prodwir li, bon marse, dan lakaz, dan lapartman, dan seki nou apel bann laboratwar. E prodwir li apartir tou sort kiksoz ki rantre, mem Covid pa Covid, li rantre depi letranze. Bann pestisid, bann lamor lera, mor ra, bann kiksoz extraordiner, orib. E pou tou sa bann rezon la, ladrog sintetik inn vinn enn problem global e enn problem irzan pou Lil Moris. Boukou pei, enn apre lot, boukou, mo exazere, plizier pei, enn apre lot, finn vinn avek bann lalwa spesifik pou ladrog sintetik. E la, mo trouve ki yer, le polisie Baudjoe, ki an sarz ADSU, finn vinn dir yer ki zot demann bann otorite vinn delavan avek enn lalwa spesifik. Mo ti a kontan kone depi kan zot inn dimann sa. Parski lalwa sintetik, ladrog sintetik, pardon, pe fer ravaz, pa depi yer sa. Mo ti a kontan kone depi kan ADSU finn demann a bann otorite morisienn vinn avek enn lalwa spesifik, kouma de plis an plis de pei pe amene pou konbat ladrog sintetik. E pa dir mwa li pa enn problem irzan. Li irzan. Lapopilasion morisienn an drwa kone depi kan demann bann otorite vinn delavan avek enn lalwa lor ladrog spesifik, lor ladrog sintetik spesifik, e ki fer pe perdi letan. Pena drwa. Se enn krim kont nou zenes e kont nou popilasion. Azordi, mo kone, e li bon ki zot pou diskit enn size, le lien avek ladrog sintetik, bann ravaz ki li pe fer, e legalizasion gandia ou non. Ena de plis an plis dimoun, pa bann eksite, bann dimoun ki reflesi, ki pe dir legalizasion gandia kapav ed nou pou konbat ravaz ki ladrog sintetik pe fer. Parski so pri, gandia konpare avek drog sintetik, de plis an plis dimoun pe vinn delavan. Mo pa pe dir sa pou mwa. Mwa osi, mo le aprann atraver set apremidi. Zame dan lavi nou bizin aret aprann, aret ekoute. Antouleka, kote gandia, le MMM inn touzour an faver ki legaliz gandia par preskripsion antan ki medisinal. Sa osi bloke. E mo panse zot pou diskite. E nou finn touzour an faver ki konsernan gandia, zame kikenn, zenn ou enn mwin zenn, me enn konsomater de gandia, zame fode li retrouv li an prizon. E sa ramenn nou a seki mo ti pe dir taler la, ki nou bizin tret bann droge kom bann viktim, kom bann malad, plito ki otrosoz. Kan nou pe koz legalizasion gandia, kanavis, li bon nou rapel ki la, lemwa dernie, ki mo pe dir lemwa dernie, wi, lemwa dernie, nou rant dan novam, lemwa dernie, finn ena enn referendom dan enn pei davangard. Donk, boukou kiksoz an avangard. Nouvel-Zeland. Donk, an oktob, finn ena enn referendom lor la legalizasion de kanavis, di gandia. Zot enn lexanp, Nouvel-Zeland. Avan fer sa referendom la, sa cabinet paper ki donn tou linformasion kom background, inn rann piblik. E zot inn rann piblik osi enn draft legislation, enn proze de lwa detaye, le Cannabis Legislation and Control Bill. Ki li bon, nou al get sa, inspir nou dan nou diskision lor legalizasion ou non di kanavis. Alor, dan sa lalwa la, zot inn presiz, zot inn donn tou le detay, enn proze de lwa konple. Zot inn mete ladan ki 20 an pou aste oubien posed gandia, kanavis, pa avan 20 an. Zot inn met lakantite ki enn dimoun gagn drwa gagne pou so konsomasion, ki kantite kanavis li kapav gagne. Zot inn mete osi konbien plan gandia enn dimoun individielman gagn drwa kiltive. Zot inn fixe ki lavant de gandia limite a bann shops spesifik. E zot inn met sir pie enn state licensing regime. Se Leta ki pran laresponsabilite de donn bann lisans e met sir pie enn Cannabis Regulatory Authority to license and authorize supply. Nou pran nou desizion pli divan, me nou bizin, kan nou pran nou bann desizion, pran li an konesans de koz. E la, ankor enn fwa, la Nouvelle-Zélande, enn lexanp. Selman, referendom, inn al 46 poursan kont la legalizasion di kanavis e 50, pardon, 53 poursan kont e 46 poursan pou. Donk lalwa pa'nn pase, malgre ki le Premie Minis aktiel de Nouvelle-Zélande inn deklare ki li, li'nn vot pou li. E enn lot madam extraordiner, toulede bann madam extraordiner, enn madam extraordiner, Helen Clark, ki ti Premie Minis de Nouvelle-Zélande avan, li non selman li dir mo'nn vot pou, me li dir osi sa kalite size la, pa pou met dan referendom sa. Tret li diferaman. Tret li dan parlman, tret li diferaman, me pa nek donn enn referendom. Vwala kot nou'nn arive la. Nou, kote MMM, nou an faver enn select committee di parlman. Dan sou sa parlman la, pa pou ena nanye sa, nou dir fran, me nou, nou an faver enn select committee di parlman pou pans li lor tou sa kestion ladrog, ikonpri gandia, ikonpri ladrog sintetik. Revwar tou, ekout tou dimoun e fer bann rekomandasion. Me selman, pa pou perdi letan. Pa koumadir met enn select committee pou perdi letan, parski problem la irzan. Nou swete ki le pli to ki ena enn nouvo gouvernman ki met de lavan, ki vinn de lavan avek enn select committee dan enn fason irzan, parski sa ladrog, sa problem ladrog sintetik la, li absoliman irzan. Se nou stand, sakenn ena so stand individiel, me se nou panse lafason ki bizin prosede al de lavan. Pou azordi, mo pou swet zot enn bon deba, mo remersie Dokter Satish Boolell e Kunal Naik, ki pe ed nou bien konpran le problem, gagn bann lide kler e get plizier. Bon deba e mersi a tou bann partisipan. Mo mari fatige zordi. Ayo, get sa bann dezord la la. Mo pou tret zot zordi, mo pa pou fer nanye. Ki santi la? Jimmy? Ah. E mo garson, ki to pe fer la? Non, e, ki ena dan to lame? E, pa gagn la, pa gagn la. E, mo garson, pa gagn la. E, non, non, donn sa. Donn, donn sa. E, pa gagn la. E, donn sa. E, ki arive ankor la? Ki sa pa? E, non, non. E, Jimmy. Ki ti sa? Nanye, nanye? Ki? Mama to koumsa la? Hein, dan mo lakaz to fer travay nou bos la? Ah, e, pa tape! E, sa va! E, e, kout la! Ah. E, me, bat mwa nanye, to. Hein? E, bat pou nanye, hein? Koze to pa koz ar mwa, me zis bat mwa. Avek plezir. Mo per lavi la, li. Wey, Jimmy! Wa! Antre, antre! E, ouver laport la. E, laport la deza ouver, man. Wey. Kave, man. Koze, man. E, ki'nn ariv twa? E, man, koze, gagn bate la. E, donn fer ankor. Man, pou mwa, finn enn zafer la. Mwa, mo met enn sel zafer. Ah. Pa bizin pran zot kont. Zame mete sa. An pasan, ah, mo ena enn zafer pou soulaz. Ki sa? Tchombo. Get sa. Sa, ah, samem nou apel li enn bon mato. Mwa, mato fini to pou soulaz. Se tchombo, ala. E, tchombo. Ah, bien. Ou revien, na ni sa la. Ki to dir, dife pa dife? E, man, e, pa dir sa, man. E. E. Ah, e, ki ariv mwa la? Ah. E. Ah. E, non, sa pa dir sa, e, mwa, ale mwa. Ah! Ma! Ayo, mo garson, ki to gagne? Hey, ki to gagne, Jimmy? Ki to gagne? Charlie, Charlie, vinn get to piti. Ki arive ankor? Jimmy? Jimmy? Mo garson, ki to'nn fer li? Jimmy! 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 Si ti koz ar li zordi, pa ti pou ariv tousala. Trouve, si selman nou ti koz ar li, nou pa ti gagn rekour a laviolans ar li, tousala pa ti pou arive. Sa dimoun isi, zot lakaz, ena isi. Me, bizin sey fer pas sa mesaz la. Depi de nou pies, mo espere ki sa inn sansibiliz zot. Se zis pou kapav fer pas enn mesaz a tou sa bann dimoun ki dan soufrans la, ki bizin zot led pou avanse, pou sorti dan ladrog la. Li enn zafer ki pe fer boukou, boukou ditor dan nou sosiete. E ankor enn fwa, mo dir zot, simik, anou konbat. Pils, e avan ki mo koumanse, mo bizin dir ki nou apolitik, Pils nou apolitik, e nou travay pou lanasion morisienn. Mo bizin dir sa parski sinon, kapav ferm lasosiasion. Mo osi lor sekretarya High Level Drugs and HIV Council de Maurice e mo enn manm lor konsey de Members Advisory Council de International Drug Policy Consortium. Zordi, mo pou koz lor sintetik. E mo pou fer enn ti overview, ofet, ki ete sintetik, enn ti overview dan lemond ki pe deroule, ek Moris. Ek lerla, mo prezantasion pou konplemanter avek seki Dokter Satish Boolell pou fer, sirtou kan koz bann lefe ladrog sintetik. Donk, mo koumanse. E apre, biensir, nou kapav gagn bann kestion taler. Donk, avan sa, ofet, se pa Moris, hein. Sa, se bann foto ki nou sort depi Manchester ou Liverpool, mem bien. Me se Langleter. E sa bann dimoun la konsom seki nou apel isi ladrog sintetik. E tou zot lefe, bann KO, zot, kouma dir, bann zonbi. E bann lefe la, li similer a seki nou trouve dan lapres morisienn. Souvan nou gagn bann foto la, gagn bann ti video. Morisien mari kontan partaz bann video ki fer sansasion. Bon, se enn zafer ki ti dimoun fer, bann atraver lemond kontan fer. Me sa, se ti bann video ki ti sorti, ena apepre 1 an, 2 an de sela, mo pa mem bann resan la. Kot ti ena enn zenn ki ti konsome, ti tonbe kot enn laboutik, ti ena enn dimoun ki ti vinn pous li tou. Me, teknikman, li ti konsom seki nou apel ladrog sintetik. Ladrog sintetik la, ki ete sa, ofet? Li tom dan enn kategori seki nou apel new psychoactive substances, nouvel drog de sintez. E seki zot bizin konpran, dan bann konvansion ki kontrole, bann konvansion Nasion Ini, 61, 71, tou sibstans ki pa kontrole, tou sibstans ki pa tom ladan e ki kapav koz enn sort de, enn threat pou bann dimoun, nou konsider li kouma seki nou apel bann new psychoactive substances. Setadir bann sibstans ki pe fer nouvo, ki pe sorti, ki pe koumans flood nou marse. Me kot so lorizinn sa ladrog sintetik la? Ofet, toultan ena enn konfizion ant seki nou apel synthetic cannabinoids, cannabis sintetik ek ladrog sintetik. Me so lorizinn, li relie avek sa. Cannabis sintetik, ofet, ti kree an 1984 par enn dokter ki apel John W. Hoffman. Li ti pe rod fer bann letid otour de lefe cannabis dan nou, avek bann resepter nou servo, bann resepter endocannabinoid dan nou servo. Nou ena bann resepter cannabinoid dan nou servo, donk teknikman nou lekor kapav konsom li, hein. Me li pa ti pe kapav fer bann resers parski bann konvansion internasional pa permet fer bann resers avek bann sibstans konsidere kouma ilisit. Donk, pou kontourn lalwa, li ti kree bann cannabis sintetik. Sa se premie, enn bann premie ki li ti kree. Me limem, kan li kree sa, li ti dir, sa zafer la pa pou konsomasion imin sa. Mo pe fer sa pou bann letid. Apepre, alepok, kan li koumanse, li kree apepre 450 compounds ki relatif avek cannabis sintetik, e an lan 2000, bann premie cannabis sintetik ki li ti kree li, setadir sa molekil la, GWH018, alepok ti apel sa Spice K2, li koumans aparet dan Berlin. E apre, li koumans propaz inpe atraver Lerop e li aparet dan Lamerik dan lane 2005 apepre. Sa se enn map ki ti pibliye dan PNODC, kot ti koumans montre propagasion sintetik. Donk, an 2017, li koumanse, depi 2000, li sort depi Berlin, li par la. Apre, ki ena arive dan lespas 17 an, kot sa pe ale. Inkli nou ti pti pwin la, me nou pa pe tro trouv li parski li tro tipti. E kan zot pou trouve isi, sa se enn graf ankor ki UNODC pibliye. Lamazorite bann ladrog de sintez ki ti pe prodwir, ki ti pe gagne, sete bann cannabis sintetik e bann nouvel drog de sintez. E la, le dernie rapor ki pibliye par UNODC parey, se le World Drug Report. Nou trouve touzour ena enn gran, gran mazorite ki pe imit bann synthetic cannabinoids. Me ena boukou bann stimulan, ena boukou zafer ki apel bann cathinone, setadir bann opiase ki sintetik e ki pe flood nou marse. Ena bann zafer kouma fentanyl ki extrememan, extrememan danzere, kot dan Lamerik e dan Kanada e dan bann pei kouma Lerop osi, ena mari boukou dimoun ki pe mor avek sa, parski li apepre 100 a 1000 fwa pli for ki leroin ki sirkil dan abitiel. Me enn zafer ki nou bizin pran kont, kouma mo vinn lor la, dizon apre la. Ofet, ti ena enn rimer lepok kot ti ena bann bath salts ki ti pe sirkile dan Moris, bann synthetic cathinones, ti ena enn moman ti pe dir, wey, sa, dimoun pe koumans konsom sa, me ziska ler nou pa ankor gagn sa Moris, hein. Sa se bann ladrog boukou pli pwisan ankor, boukou pli for, e a enn moman done, nou pou bizin konpran ki kapav li pou aparet, parski ena enn evolision dan konsomasion, ena enn evolision dan ki dimoun pe pran, donk a enn moman done, kapav sa pou aparet. Sintetik. Sa, sete an 2013, mo rapel ki ti pran foto la. Alepok, mo ti travay Ti-Baz avek Dan Philippe, ki enn bon kamarad ar mwa. E nou ti koumans zwenn bann zenn ki ti pe koumans fim sintetik. E lerla zot ti amenn sa, zot ti montre nou. Nou sa ki zot pe aste, enn ladan, alepok, ti ena bat dan latet, ek enn ti sepa bien. Me kan nou get li koumsa la, li parey, se zis ki enn marsan ti pe sanz enn non, zordi zour to pa sanz non, non, zis dir li sintetik. Ti ena enn ta non lontan, ti ena bat dan latet, Bachmann, Taketin, Volcano, Murder. Zordi zour, inn aret servi sa, zis dir sintetik. Me li ti koumsa avan, hein, li ti pa enn fey, donk ti ena oregano, swa mem lezot zafer kouma enn herbe de Provence, fey sousou sek, dimoun ti pe sprem enn zafer lor la. Zordi zour, mem pa servi sa, enn li dan enn papie direkteman, donk dan enn papie ki bande la, boul li avek taba, fim li direk. Donk, sintetik. Kan li koumans aparet, anfet, 2011 ki li rant Moris, hein, me 2013, li koumans aparet lor radar bann ADSU ek gouvernman. E zot gagn enn premie molekil. Sa molekil ki mo ti montre zot taler la, mo dir zot Hoffman ti prodwir sa, li aparet dan Moris. E kot li sorti la, hein? 84, kree laba, li aparet dan Moris. E apre, nou lalwa inn amande an 2013, le Dangerous Drugs Act inn amande pou kree seki nou apel enn sort de blanket ban lor bann zafer ki nou apel synthetic cannabinoids and derivatives. Inn azout sa bout la la, parski li sanze sak fwa li arive. Sa, se enn slide ki FSL Moris ti prepare, enn konferans ki nou ti organize an 2017, ti montre tou bann molekil ki pe sirkile dan Moris. Alepok, ti ena 35 molekil. Dernie fwa ki mo ti koz ek kamarad la, li dir mwa ena apepre 38, 40 molekil ki pe sirkile la. E ladan, ena enn, mo pou montre zot, ki extrememan danzere. Tousala la, se te mazorite, se pe mimik seki nou apel kanabis sintetik. Zordi zour, zot pa mem mimik kanabis sintetik, se zis sintetik. Pena sa molekil ki pe sey mimik seki nou apel tetrahydrocannabinol, THC, ki eleman psikoaktif dan le kanabis. E alepok, ti gagn sa molekil la, MB, MDMB, CH, MI, CA. Samem ki nou ti pe dir, bon, ti pe idantifie kouma se pa bien. E se pa bien, ok, sa molekil la ti idantifie par enn sant d'observasion eropeen kouma enn de bann sintetik ki pli danzere ki ena. Parski bann dimoun inn mor avek sa kareman. Parski gagn 20, 25 ka, 28 ka dimoun ki mor avek sa molekil la, e sa parey dan Moris. Donk, sitiasion zordi zour, kan nou pran enn rapor ki sorti an 2015, 2016, sorry, e la ti montre ki ena enn poursantaz larestasion, bann sezi ki ti fer 2000 poursan inn increase, setadir inn ogmante, parski le nonb de sintetik ki ti pe flood le marse inn ogmante exponansielman. Kan nou pran dernie rapor ki inn pibliye, ena apepre enn semenn apepre la, le National Drug Observatory Report, li dir zot ki ena 854 admision aktielman, 2018, hein, rapor la an retar, ki inn admet dan bann sant adiktolozi lopital dan Moris. E ladan, pe dir ki ena enn, li fer enn diminision. Li pe dir zot enn diminision parski vremem, li sorti 783, li vinn 644. Me pena nanye pou tap lestoma ladan, parski, kouma mo montre zot statistik la, zot pou konpran kifer. Kan zot get la, le poursantaz dimoun ki ena bann tretman akoz ladrog sintetik, li 41 poursan. Kan nou get isi, se bann polysubstance. Polysubstance, se bann melanz sibstans. Se pa zis sa de la, la, parski ena ladan osi, se bann ladrog sintetik la, li fer plis ki 50 poursan dimoun pe konsom ladrog sintetik. Sa graf la, la, si ou ti get li dan apepre enn 5 an sela, ti pe ena pli boukou dimoun ki pe konsom leroinn. Sa pe pran lelanver, pe ale mem la. Leroinn, nou kapav trete pou zot. Ena bann zafer kouma metadone, ena Subutex, ena buprenorphine. Sa, pena tretman pou li sa. Zot kapav tret bann sintom otour li, me se pena okenn tretman ki kapav donn enn dimoun, parski molekil la telman sanze, donk pa kapav fer kiksoz de medikal pou vinn de lavan, pou kapav tret enn dimoun. Aster, kan nou get enn kout bann ladrog, bann trend admision dan bann ladrog, nou trouve ki sintetik, li la, li touzour pe ogmante. Donk, kapav enn sif paret tigit, me le to, li pe ogmante. Enn zafer, aster, enn parantez, si zot pe al rod tretman dan bann sant adiktolozi dan Moris zordi zour, se de 9 er a 4 er. Donk, apre 4 er, pa gagn malad, hein. Zot pe al dan bann sant adiktolozi la. Sa sistem la, li pa bon la. Ti bizin enn lot sistem kot bann dimoun kapav gagn bann led. Zot osi, zot kapav al dan emergency, tousala, me bann sant adiktolozi la pou ferme. Ena sink dan Moris, se dan bann lopital otour, bann sink lopital ki ena. Sa mo ti met sa vit vit, me mo panse Dokter Boulel kouver enpe bann sintom taler. Me zis pou fer zot konpran, an 2000, avan 2013, mwa ek Dani, Philippe touzour, nou ti kas enn koz ek bann ti zenes, nou met enn dialog ar zot, Nou ti get enn kout, me ki bann sintom zot ti pe gagne par rapor a sintetik? E se sa mem zafer la ki ti pe dir nou. Alisinasion, agresivite, ena ti pe gagn enn ti bouton dan latet, ena seve vinn blan tou, ena perdi seve, pa kouma mwa selman. Lerla, kan nou get enn kout apre 2 an, par la, 2, 3 an, kan le National Observatory Report pibliye, mazorite sintom ki ti fini gagn nou, zot inn koumans trouv li, ena pli lwin ankor, kot ena bann problem pli grav ankor ki zot inn trouve. Donk, ena enn zafer ki zot bizin konpran, e taler mo panse Dokter Bruno kapav koz enn tipe pli bien ankor, se ki ladrog sintetik li vini depi deor, sert, le molekil ki zot fabrike, li fabrike deor, kan li vinn isi, sa mem laboratwar artizanal ki zot pe dir la, sa mem laboratwar artizanal, sa, se pa mem laboratwar sofistike, zot pe pran bann solvent pou dilie li, pou koumadir fer li vinn enn form de spray, e apre zot spray li lor bann fey, bann zafer, koumadir, lor papie aster, e zot pe servi li. Me solvent mem, bann solvent extrememan, extrememan danzere. Sa lefe solvent avek ladrog sintetik la, li de fwa plis ankor, li fer so potency ogmante, so lefe negatif li pou ena lor dimoun extrememan, extrememan grav. E mwa, mo pe dir zot la, ki nou pou gagn bann dimoun ki kapav gagn bann problem neurolozik alalong, e dan 5, 6 an, nou pou trouve bann dimoun ki pa kapav fonksione. Me donk, solvent pa sipoze pran sa deza. Donk, mo pou fini lor la, me nou kapav gagn diskision la apre. Antan ki bann paran, kouma nou kapav abord ladrog avek bann zanfan? Premie zafer ki zot bizin fer, zot bizin fer zot bann zanfan konpran, ou kone ta zanfan la, se ki lalkol ek taba se bann ladrog. Konbien dimoun, konbien adilt la, pa konsom lalkol, pa fime? Enn, de, e zot tou leve la. Pa konsom lalkol ek pa fime la. Mazorite dimoun konsom lalkol ek sigaret. Donk, zot bizin onet. Zot bizin onet avek zot bann zanfan, bizin fer bann la kone ki lalkol ek taba se bann ladrog. Se bann ladrog legal. Se sa diferans ki ena. Zot bizin fer bann dimoun, zot bann zanfan osi konpran ki tou ladrog, li kapav, li pou koz harm, me osi, ena enn bout ki mo'nn rate la, me osi li kapav koz plezir. Bizin onet lor la osi. Parski si enn dimoun pran li, li koumans gagn plezir, li pa gagn dimal, li pa gagn nanye. Li pou dir, "Be zot koz manti ar mwa, se pa enn dimoun ki kapav gagn plezir avek sa." Lot zafer ki zot bizin kapav gagn enn konversasion onet lor zot konsomasion, pou kapav explik bann la bann zafer bien konkre. Enn zafer ki zot bizin dir enn mesaz bien, bien kler, pa inzekte. Zame, zame, zame inzekte. Parski li extrememan danzere, zot kapav gagn bann maladi ki inkirab osi, donk zot pou bizin fer atansion. Apre, pa servi solvent, sa mo explik zot taler la. E enn zafer ankor, pa bwar ek fime, non, pa bwar ek konsom lalkol anmemtan. Sorry, enn zafer ki mo'nn rate la. Ah, se la. Mo slide inn sote la. Setadir, isi, bon, vinn la. Setadir, enn lot zafer ki zot bizin fer zot bann zenn konpran, se ki, si zot konsom ladrog dan Moris aktielman, dan enn sistem extrememan represif, zot pou gagn enn criminal record. Donk, kan zot fer CRB check, li pa pou prop, zot pou gagn problem, zot pa pou gagn travay. Zot bizin gagn bann bon sours informasion. Si arive dimoun la pran ladrog, kone kifer pe pran. Mo met isi la, parski ena dimoun pou konsome, mem si ou dir li non, pa konsome, non, pa bizin konsome, non, pa bizin konsome, zot pou konsome. Apre, si enn dimoun gagn problem avek ladrog, rod led pli vit ki kapav. Apre, si arive zot pe konsome, mo redir isi la, hein, pa les sa interfer avek zot travay lekol, zot edikasion, parski sa ki kapav ed zot pou sorti apre. Enn zafer ki mo bizin kouver vit vit la, hein, mo sot li. Setadir la, mo ti met sa la pou fer zot konpran enn zafer. Sa se enn etid ki ti pibliye dan Lancet an 2010 par Profeser David Nutt. Li aksesib, zot kapav rod li online. Li montre danzerozite bann ladrog. E zot pou trouve premie ladrog ki pli danzere ki ena, lalkol, e ki legal. Taba vinn par la, zot pou trouve leroinn isi, e kanabis li la, li. Kanabis li la, kifer li neviem la, kifer dapre zot? Akoz bann lalwa otour kanabis. Li fer li pli danzere, akoz si enn dimoun arete kanabis, li pou end up dan prizon, so karyer, lavenir, tou fini gate. Donk, mo pou aret la, mo pran enn kestion taler, zis pou montre zot zafer, zot kapav check seki mo dir la, parski pa pran mo pou realite, al fer zot resers, al gete, zot pou trouv sa. Tann kontakte mwa, ay la. Mersi. Non, non, mo pa dir sa, li mesan, mo dir sa. Me enn zafer mo pou dir zot, Brown Sequard, totalman depase par ladrog sintetik. Zot pena okenn lide Tou seki pe fer, pe zis kol fit, amezir kikenn rantre ek ladrog sintetik, donn li kiksoz, kalme li, kalme li, kalme li. Me mwa, mo anvi debite azordi par reazir dan de manier. Lor sa sketch la. Sketch la zoli, li donn enn indikasion ki arive. Me indikasion la pa toultan parey. Parski avek ladrog sintetik, a lopoze de eroinn e bann drog dir, drog dir, li fer ou somnole, rant dan nisa, ganja, dormi, dormi bien, dan bienet. Me avek ladrog sintetik, defwa, kouma li dir limem, ena de kalite ladrog sintetik. Enn bann ki imit lefe de kanabis, e lot se bann katinonn. Li pe dir bath salts, me bath salts finn ena osi an Moris. E aster mintnan, avek, si ou anvi kone kouma form la, fer ladrog sintetik, ena sertin prodwi ki ou bizin ena. 90% sa bann prodwi la vinn depi Lasinn, leres ou rant dan ou saldebin, e amezir ou fer, kan mo dir dan saldebin, dan ou saldebin ou gard tou prodwi, tou medikaman ki ou pa finn bwar, ki ou'nn kite, so Valium, so Mogadon, ninport ki zafer, sa li konstitie labaz. E mwa, ou kone, mo bien inpresione par bann dimoun ki fer resers aletranze, me bien souvan sa bann dimoun la pa'nn trouv personn sa. Mwa, dan mo karyer, non selman mo'nn get bann vivan la, ki pe desann, me osi mo'nn get lamor la osi. Gete konbien dimoun finn desann. E mo pe riye gramatin, mo pe kalkile, ou kone, si mo anvi kalkil enn kikenn si li fer ladrog sintetik, bann ki kontan bann bann desine, kalkil Astérix ek Obélix. Kouma Astérix pran sa doz laposion mazik, ki li vini? Agresif, violan, e li kapav bat tou Romin. Obélix ti tom ladan, li grandi ladan. Si ou pran Astérix kouma le premie gran droge de ladrog sintetik ki mwa mo'nn kone, me la, li vinn efektivman, ou gagn lefe dan lakaz. Sa garson la, kan li'nn tonbe avek ladrog sintetik, enn zafer ki li pe manke, li vinn agresif. Non selman li vinn agresif, laprosenn fwa to fer li agresif, trap kikenn bate, apre li koumans gagn alisinasion. A lopoze de ganja, a lopoze de eroinn, li pa pou gagn alisinasion, li pou droge. Me ladrog sintetik, se enn ladrog, mo pa kone pou lakoz, zot apel sa enn ladrog de designer, hein. Li enn batar sa, li sarye li ar sa. E a Moris, lagran trazedi, mo ti pe koz ek Veda, nou pena statistik. Pa garde statistik, nou pa anvi kone nou ki ti droge. Me selman, nou pou al lor radio, nou pou al lor lagazet, nou pou gardarize ladrog sintetik, ki nou tou pou fer bann lefe, nou pou fer boukou bann program, me nou pa fer program. Anfin, nou pa pe fer nanye, nou anbet noumem, nou fini ek sa zour la, yer, demin la. Sa kontigne. Problem ki ou ena, se dan ou piti, dan ou lakaz, si li tap lor sintetik ki arive. Ki ou pou fer, ki li pou fer, ki li pou konsome, e kouma ou pou rezer sa. Li fasil. Mo trouv boukou dimoun la, kan ariv sa bann problem sa semenn la, dir, bizin met lapenn de mor. Tro fasil dir sa. Se pa lapenn de mor lasolision. Parski si ou rant dan listwar, bann osi, bann ladrog sintetik ti pe servi, li servi abaz danfetamin. Anfetamin inn koumanse bien et alamod pandan bann lager. Pandan bann lager, lager mondial, deziem ger mondial, e bann solda pran sa pou pa dormi. Li eksit zot, met zot dan eksitasion, e zot res 24 er eveye. Apre, kan dan liniversite, ena bann etidian osi ti pe pran. Pa'nn aprann pandan bann semes, alafin, tap bann ti pilil, kouma dir, pou pa dormi, res aprann pandan kelke zour. Se sa li realite. Apre sa, apartir de la, kan bann ladrog inn koumans vini legal e bann inn santi bizin kree ladrog sintetik, e kouma kouma li dir avek rezon, avek enn ladrog, mo pa dir enn metadonn geri, parski nou program metadonn a Moris, enn program ki goal mal. Metadonn, se enn step pou pran, pou sorti dan hard drugs e apre diskontinie metadonn. Isi, nou fer metadonn mem vinn enn ladrog. Kan ou fini, olie ou pas sa faz de sorti la avek metadonn, ou pena, mwa, mo ena bann kamarad, zot piti lor metadonn, amenn zot mo lakaz, mo pe get piti la, mo dir, konbien tan metadonn? Be dezane, ou pa sipoze pran metadonn dezane. E alor, kan ou pe gagn sa sistem ki nou pe zer ladrog a Moris tre mal, nou refiz vwar larealite, se bann program ki ou bizin mete, nou tou ena zanfan, ena tizanfan. Kouma ou pou veye? E ou kone, piti la li. Mo toultan dir, pena move zanfan, ena move paran. E pa move paran. Paran ki kapav tro okipe, travay, seki ris ki donn piti la enn kart kredi, e nou pe realize lamantalite de zenn. Li pe sanze. Ou amenn ou zanfan mem kot enn maryaz, kot fami, li pa pou al dir bonzour. Kouma li vini, li koumans pran seliler, li koumans tape, pa kone mem kot sa li pe koze. Lot kote, li pe fer games, lamantalite inn sanze. Alor, nou ena sa, nou ena bann zar, le seliler inn vinn enn mod pou sove de larealite, e bann zanfan la, lerla, pou kontigne, li vinn ankor dan enn mond kot li pa pe viv. E kan vedir, ou pran 1 gram, par exanp, 1 gram sintetik, si ou fer li kom spray, ou met lor fey, ou met lor fey, ou met lor papie, li vinn apepre 300 gram. Aster kan ou get bann pri, kan ou get bann pri, lefe ki pri hard drugs, li depann sur le marse, kan ena pri la bese, kan pena li monte, me avek sintetik, pri la pou marse. Alor, sintetik mintnan, eski nou kapav swiv sintetik? Ou amenn sintetik lakour. Mo'nn koz ek enn mazistra sa semenn la, enn senior mazistra intermedier, be to enn piti ki'nn konsom sintetik, ki to fer? Non, mo donn li enn lamann, pa kapav avoy li prizon. E bien bon, li vinn kot twa semenn prosenn, ki to fer? Mo redonn enn lot lamann, mo koz ek so fami, oubien trwaziem fwa li vinn, li pa sa diskision mwa, mo avoy li prizon. So, efektivman, kanmem zot dir ou ki zot pa pe kondane, pe kondane, kelkepar. E mintnan, kan ou gagn sintetik, kan ou pe gagn la, ou ena pou deal ek sintetik, le problem ek sintetik, so bann lefe. E ou kone ki ou gagn sintetik dan bann magazin isi, mo kapav montre ou ki plas tou. Seki terib, ou gagn toultan, ou get sa bann Body Shop ki vann tou kalite prodwi pou refer lapo, pou refer tin, pou refer tou. Si ou lir so konpozision, ou pou trouve ena bann prodwi abaz sintetik ladan. Se drol. E sa bann dwanie ki'nn dir mwa sa. Dir, donk, get sa enn kou, parski nou pe donn permi inporte nou. Alor, mo krwar ki nou pe bizin, si nou bizin vinn avek enn program konple pou eliminn sintetik, nou bizin met dokter, nou bizin met, pa Brown Sequard, Brown Sequard li pa enn solision. Li enn bon servis ki dokter la done, me nou pou bizin vinn sible sintetik. Parski konbien aksidan nou ena Moris? Kisannla dir ou, sa dimoun ki pe kondir la, li pa sou sintetik? Pena okenn mwayin, malgre gouvernman inn promet pou fer roadside testing pou sintetik, pena okenn mwayin. Pa'nn seye mem. E aster, ou kone avek evolision sintetik, model la pe sanze, bann non la, mo kontan bann non la. Ena Black Mamba, ena tou. Ena ler mo get parlman, mo per dan zwe pe sintetik, pe sirkile, eskiz mwa. Kone, mo pe dir. Me alor, kan mo get sa bann dimoun ki pe kondir dan loto, inn pran inpe sintetik la. Hein? Kouma pou kone ki so koz aksidan? Eski... Mo ti anvi dir sa pa mwa. Non, me sa bann dimoun ki pe kondwir, kouma nou kone li sintetik ou pa? Nou pran enn lot to, enn lot size ki nou bizin gete, tcheke, vete. Se swisid. Kifer ou krwar ena enn rezon swiside dan Moris? Apre tou, pei la pa tro mal. Travay pa manke. Mo kone to pe kontan dimoun ki bwar enn tipe, me enn ti drink kelkepar, bwar seki bwar, pa tro enn gran pese. Me konbien dimoun swiside, eski nou pe get swisid? Eski nou ena bann sif parmi bann zenn? Pa vinn dir mwa sif konbien finn swiside, donn enn nimero telefonn, telefonn sekirite sosial ant 9er, 4er, mo anvi swiside, aswar apre sa ler la, pena personn reponn telefonn. Non! Mwa, mo le kone bann sif, bann zenn ki'nn swiside, e kifer, larezon se kifer. Alor, nou bizin lerla gete bann mod de vi ki'nn sanze, e lot kote, mo pa pou le tro fatig zot, nou kapav gagn enn esanz de pwin de vi apre. E mo pou dir ou enn zafer, mo karyer inn baz lor lotopsi. Mo karyer baz lor lotopsi, mo karyer baz lor ouver enn lekol, mo karyer baz gete kouma li mor. Pa vinn dir mwa seki lagazet mete, dan enn pilmoner, dan enn pilmoner. Inn fek koz black, bann non la, Black Mamba. Ena enn apel krokodil. Inn vinn Moris sa krokodil, non? Gran mersi li pa vini. Parski krokodil la, li, kan ou prepar li, so preparasion bote, hein, ou met so morfinn, ou met tiner, lesans, kodein, avek enn zafer ki ou gagn dan lopital, bann bout nene apel efedrin, ou kone sa? Dan dispanser gagn sa. Sa osi servi dan sintetik. Efedrin. Abe, boukou zafer servi, boukou zafer ena, me nou pa realize. Kan inn kwi la, bizin kwi li. E kan ou kwi li, swa ou bwar li, swa ou pike. E mo kontan ou inn mansionn inzeksion, li pa fer inzeksion. Parski, e probableman kapav mo terminn lor la enn tigit, Inzeksion, si ou met dan lavenn, ou konn meyer dimoun, mwa, mo get droge, mo get droge souvan. Enn fwa, mo sey tir disan avek enn boug, li dir mwa, "Ey, bos, les mo tir li pou ou." Li pran mo sereng, li bes so lame, li met atase, li pik li, li tir lavenn. Li pa tir lavenn ditou, sitan li pike, mo pa pe gagn lavenn. Aster mo met so sereng kote. Tir so sereng, met li dan pos, e dan so sereng, ena enn zegwi ki finn, li fik li lor ros. Zegwi la, so enn longer, me sa, se larealite, se larealite ki dimoun sa. Li fite, e avek sa zegwi la, li tir pli boukou disan ki mwa, mo kapav tir lor li. Alor, ou sey kalkile avek ki kalite dimoun ou pe deal. Aster kan ou fer sa, e si ou rat sa lavenn la, e ou enn dezite sintetik, li dir ou seki pli danzere, se krokodil. Mwa, mo dir ou, ninport ki sintetik ki ou inzekte, li rant dan ou sistem, lerla ou laviann koumans manze, koumans ale. Hein, li defleshing. E lot kote, li reflete avek ou bann ledan koumans pouri, koumans tonbe. Sa se larealite, se larealite semin. E kan ou kalkil sa, ou dir dimoun, me la, ce sont des vérités ki bizin inform dimoun, ki apel sintetik. Sintetik, se pa kouma dir al dan enn diskotek pou danse 24 er lor 24. Parski ena sintetik, nou pou dir, parski ena dimoun sansasion de bien-être. Sertin fwa, sintetik ogmant laperformans sexiel. Alor, dimoun la gagn enn ti ladres ek kikenn. Me osi, sintetik, ou pena overdose ek sintetik. Ou ena anpwazonnman ek sintetik. Li toksik, li ale, li brile. E mwa, mo rapel, kan mo'nn demann lapolis resaman, eski bann nonb de sintetik lor bann lamor, kikenn inn reponn mwa, dir mwa, ena kat lamor, me li inposib, ena boukou plis. Dir mwa, wi, kat lamor. Sa seki nou kone zis sintetik. Mazorite ki mor, mazorite ki arive, linn pran ankor akote li. Ena seki bat metadonn la, li bat enn sintetik ansam. Alor, seki ve dir, si nou bizin al delavan, nou bizin al delavan, nou bizin, e dan ka, apre, enn zafer ki nou bizin rapel. Sintetik, so lefe lor servo, li res preske permanan. Ou aret sintetik, me bann dega ki inn fer reste. E bien souvan, dimoun la koumans gagn bann kriz, troub de memwar, li perdi, li vertiz, li tou. E dan enn parti servo, kot ou ena enn anvi viv, kot ou ena enn anvi pa viv, dimoun la kapav anvi komet swisid. E mem li aret sintetik, e sa se le kote danzere, tre danzere, li vinn parey kouma lepok LSD, ou'nn arete pandan dezane, ou gagn seki apel enn recall. Savedir sa la retourn enn kou pa kone sorti, parski sa servo la avoy enn mesaz, e si ou pa'nn komet swisid premie fwa, deziem fwa la, ou kapav desede. E ou viv dan enn mond dizolasion, apar so kote medikal, apar so kote danzere, kot ou gagn tou bann maladi, epatit, bann maladi ki ou pou mor, hein, septisemi, ou kapav fer enn koleksion maladi pou mor. Me sa swisid la osi, se kiksoz ki move. Bon, aret la mem, e si pou ena enn esanz de kestion, ou kapav reponn bann seki ena bann ti detay.